teˇ geh co ha hpu awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ ve awˬ lawn lo, dawˇ law kuiˬ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ, dawˇ law kuiˬ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ, dawˇ law ve tehꞈ k'oˆ ve teˇ htaˇ, teˇ g'aˇ le le dawˇ law ve cawˬ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ pa taw bon yehˬ laˬ ve le. Dawˇ law kuiˬ awˬ, ngaˬ hui chaw yaˇ a yeˇ g'uiˬ nyiˇ sheˍ tiˉ cawˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ htaˇ, awˬ to chehˇ sha cawˬ sha gaˇ lehˬ, g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ ve chehˇ kuiˬ mui kuiˬ loˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a biˇ hk'a lawˬ heuˆ gaˇ. Dawˇ taˍ ve hk'e le, hpehꞈ gaˇ ve, mawˬ gaˇ ve, shiˍ gaˇ ve hk'a peu-eˬ dawˇ law ve. A sheh g'aw k'ai peuˬ ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo, hkui htaꞈ maˇ g'a ve chaw hui awˬ dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ ceˇ. Dawˇ kaꞈ maˇ dawˇ law, dawˇ kaꞈ dawˇ law kuiˬ kaꞈ maˇ cawˬ k'o, dawˇ haˍ chehˇ ve hk'e le. Hk'e pa taw, tcuh yaˇ Pawˇluꞈ ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve, dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ ve chaw hui hk'e le, nawˬ hui taˇ dawˇ haˍ. Hk'e k'o, a sheh awˉ lawˉ teˇ maˬ, miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ, ngaˬ hui loˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha piˇ laˇ hpehꞈ ve pa taw, chi ve k'o ngaˬ hui dawˇ law ve. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ dawˇ law ve, oˇ teˇ maˬ dawˇ law ve chaw zuhˇ suh maˇ cawˬ taˍ. Aˬ htoꞈ pa taw le k'oˆ k'o, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ k'oˆ laˇ k'o, oˇ kaˬ g'a k'ai tuˬ chaw g'a suh ve yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ naˬ gaˇ. Chehˇ haˍ cawˬ haˍ ve kaꞈ maˇ hpehꞈ gaˇ. Leuˉ leh suh ve k'oˆ ve awˬ, maˇ k'aꞈ maˇ kaˇ gaˇ. Hk'e k'o dawˇ law tuˬ ve teˇ maˬ awˬ, chaw teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo maˇ dawˇ nyi taˍ. Hk'e te leh, ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e te leh chaw hpehꞈ la ve, hk'aˬ hk'e te a shaꞈ g'a teꞈ ve, aˬ htoꞈ ma loˍ ve laiˉ ceuˬ, awˬ leh meuˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ tuˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ chi awˬ, ngaˬ hui ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve. Teˇ hpaˍ hpaˍ liꞈ maˇ shiˍ ve pa taw, Liꞈ hpu htaꞈ hk'a dehꞈ g'aw maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ teˇ shiˉ le le bon yehˬ lo laˬ leh bon hkawˇ na ve chi ve awˬ, ngaˬ hui te chehˇ ve awˬ vuiˬ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o awˉ lawˉ peuˬ, Liꞈ hpu tehꞈ k'oˆ ve teˇ hkawˇ awˬ lawn k'o kaꞈ, ngaˬ hui Laˇ huˍ hkawˇ Liꞈ hpu ceˇ, hpu ve kehˬ ve liꞈ, Kaˇlaˇ hpu hkawˇ k'o Holy Scripture, Laˇ huˍ hkawˇ Liꞈ hpu, hpu ve kehˬ ve, daꞈ ve kehˬ ve awˬ lawn bvuhˬ ve liꞈ, tcuhˉ kuiˬ awˬ liꞈ k'oˆ ve chaw maˇ yaˇ ve, liꞈ k'oˆ awˬ hk'aw lo htaˇ g'uiˇ awˬ hk'aw maˇ yaˇ ve, chi ve teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ daꞈ kehˬ ve k'oˆ daꞈ ve. Hk'e te leh Liꞈ hpu k'oˆ ve htaꞈ Kaˇlaˇ hpu hkawˇ tcuhˉ kuiˬ hk'a biˇ cawˬ ve chaw awˬ lawn peuˬ k'oˆ maˍ laˇ gaˇ. Kaˇlaˇ hpu hkawˇ Testament k'o, Testament nyiˇ taw cawˬ. Awˬ lawn teˇ taw chi awˬ Old Testament, Liꞈ hpu awˬ piˍ. Nyiˇ taw teˇ taw k'o New Testament, Liꞈ hpu awˬ suhˉ. Hk'e k'o, a sheh Kaˇlaˇ hpu hkawˇ chi Testament k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ chi ve teˇ maˬ teˇ g'aˇ le le shiˍ tuˬ loˍ ve. Ngaˬ hui Laˇ huˍ hkawˇ teˇ k'o Liꞈ hpu k'oˆ pa taw maˇ biˇ lawˬ le. Hk'e k'o Testament k'oˆ ve Kaˇlaˇ hpu hkawˇ chi tcuhˉ kuiˬ chi awˬ, yawˇ Kaˇlaˇ hpu hkawˇ k'awꞈ yuˬ tawˆ ve k'o, convince of evidence k'oˆ gaˇ ve awˬ, chaw yaˇ maˇ k'oˆ, awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ hk'a hpehꞈ la ve htaꞈ nyi hk'aˇ suh tuˬ tehˆ maˍ laˇ ve k'oˆ ve k'o maˬ, chaw yaˇ maˇ k'oˆ hk'a hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na tehˆ maˍ laˇ ve ceˇ. Testament k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ. Hk'e k'o Liꞈ hpu maˇ cuˇ k'o maˇ shiˍ ve yoˬ lehˬ, na kaꞈ na maˇ g'a, shiˍ kaꞈ maˇ shiˍ, dawˇ law kuiˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Hk'e pa taw Testament k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ chi teˇ maˬ, ngaˬ hui chaw yaˇ loˍ ve, hk'aˬ hk'e te chaw hpehꞈ la ve, hk'aˬ hk'e a shaꞈ g'a te ve, awˬ leh meuˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve, suh peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'o hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve, awˬ lawn chi teˇ maˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na tehˆ maˍ laˇ taˍ ve awˬ ceuˬ k'o, Testament, Old Testament, New Testament. Hk'e k'o teˇ hkawˇ law k'o, Bible, Holy Bible, Bible k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ kaꞈ book, Kaˇlaˇ hpu hkawˇ BOOK, book, book k'oˆ ve chi kaꞈ liꞈ k'oˆ, liꞈ k'oˆ awˬ hk'aw lo maˇ yaˇ ve cawˬ ve pa taw book k'oˆ ve, teˇ chiˉ maˇ bvuhꞈ k'o book maˇ k'oˆ. Hk'e k'o, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo a sheh k'oˆ taˍ ve hk'e le, G'uiˬsha chaw yaˇ awˬ pon, chaw yaˇ htaꞈ shiˍ tcuh gaˇ ve awˬ maiˉ chi hk'a peu-eˬ oˇ kaꞈ bvuhꞈ keu pa taw leh, book, Holy Bible k'oˆ ve. Hk'e k'o Bible k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ chi kaꞈ a ciˉ k'oˆ maˍ laˇ gaˇ, teˇ g'aˇ le le tawˇ taˍ le. Ngaˬ hui Liꞈ hpu ceh tiˉ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ Kaˇlaˇ hpu hkawˇ Bible k'oˆ ve ngaˇ mehˆ cawˬ ve chi ve tcuhˉ kuiˬ chi yawˇ Kaˇlaˇ hpu hkawˇ k'awꞈ hto baˬ laˇ ve chi henˇ yuˬ tuˬ cawˬ jaˇ k'oˆ ma. Hk'e k'o Bible k'oˆ ve chi BIBLE ngaˇ mehˆ cawˬ. Chi ve kaꞈ tcuhˉ kuiˬ hk'a biˇ k'oˆ a laˇ ve, ngaˬ hui maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ ve Liꞈ hpu chi ve awˬ lawn peuˬ B k'oˆ ve teˇ hkawˇ chi basic, basic k'oˆ ve chi အခြေခံ, awˬ hkuiˉ puiˍ, maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ ve, maˇ te k'o maˇ hpehꞈ ve awˬ hkuiˉ puiˍ k'oˆ ve, Kaˇlaˇ hpu hkawˇ basic, basic. Hk'e k'o nyiˇ mehˆ teˇ mehˆ I, gaˬ la hkawˇ k'o I le, I, I chi ve awˬ Kaˇlaˇ hpu hkawˇ tcuhˉ kuiˬ awˬ instruction, instruction k'oˆ ve chi maˍ laˇ ve, k'oˆ laˇ ve, tawˇ piˇ laˇ ve, maˇ te k'o maˇ hpehꞈ ve instruction. Hk'e pa taw, BI k'oˆ ve chi basic instruction. Tawˇ hkawˇ chi ve awˬ maˇ k'oˆ kaꞈ maˇ hpehꞈ, maˇ na yuˬ kaꞈ maˇ hpehꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ. Hk'e k'o teˇ pawˆ B teˇ maˬ k'awꞈ loˍ la ve, B k'oˆ ve chi before, before k'oˆ ve chi maˇ hpehꞈ la sheˍ ve, maˇ laˬ sheˍ ve leh awˬ lawn peuˬ k'oˆ gaˇ ve, B teˇ mehˆ teˇ mehˆ maˇ gaˬ la sheˍ, maˇ hpehꞈ la sheˍ, hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Maˇ mawˇ sheˍ, mawˇ la tuˬ yoˬ. Maˇ suh sheˍ, suh tuˬ yoˬ. Teˇ naꞈ k'oˆ a laˇ ve leh before. Peuˬ k'o L k'oˆ teˇ hkawˇ pa tawˆ la ve, L k'oˆ ve chi ngaˬ hui Laˇ huˍ hk'aw liꞈ mehˆ k'o laˆ ve, chi ve Kaˇlaˇ hpu hkawˇ living, living k'oˆ ve chi teh taˉ ve, baˬ taˉ ve, living, hk'awꞈ nawˉ teh taˉ ve, teh taˉ ve, baˬ taˉ ve, B teˇ hkawˇ teˇ hkawˇ le. Before, peuˬ k'o laˆ, living, baˬ taˉ ve. Awˬ leh meuˇ teˇ hkawˇ L E, E k'oˆ ve chi ngaˬ hui Laˇ hkawˇ k'o e, Kaˇlaˇ hpu hkawˇ e, chi ve tcuhˉ kuiˬ chi earth, earth k'oˆ ve chi ngaˬ hui chehˇ ve miˬguiˬ. Hk'e k'o hk'a peu-eˬ k'oˆ a laˇ k'o, basic instruction before leaving the earth. Miˬguiˬ chi htaꞈ ngaˬ hui maˇ teh taˉ sheˍ htaˇ, maˇ te maˇ hpehꞈ leh na yuˬ tuˬ tawˇ piˇ a laˇ ve k'o, hk'e pa taw leh, hk'e ce k'oˆ k'o, ngaˬ hui Liꞈ hpu k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ, Bible k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ ngaˬ hui na g'a-oˬ le. Hk'e te pa taw ngaˬ hui leuˇ yuˬ a shehˆ dawˇ law kuiˬ nyiˇ maˬ teˇ maˬ chi awˬ lawˉ peu teˇ maˬ awˬ suhˍ awˬ shaˍ k'o, miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ taˇ dawˇ law tuˬ chi ve teˇ g'aˇ le le cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ nyiˇ maˬ teˇ maˬ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ k'oˆ ve, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ k'oˆ ve kaꞈ, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo laiˉ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ taˍ laˇ ve cawˬ. Yawˇ ka naˉ ve 14, ka naˉ 1 leh 4 awˬ hk'aw lo k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'e k'oˆ le, Nawˬ hui taˇ dawˇ haˍ. Ngaˬ k'ai leh nawˬ hui chehˇ kuiˬ ca te tuˬ yoˬ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo ca gu ve k'oˆ ve le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ taˍ ve, mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ, miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ taˉ leh mvuhˇ naw ma hk'oˆ taˆ ve chaw, nawˬ hui hk'a peu-eˬ chehˇ ca gu ve ceh ve mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ. Hk'e k'o, tcuh yaˇ Pawˇluꞈ, tcuh yaˇ Pawˇluꞈ k'oˆ ve kaꞈ, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ mvuhˇ naw ma lo yawˇ gaˬ taˍ ve k'oˆ ve, teˇ hkawˇ k'oˆ taˍ laˇ ve cawˬ ve yoˬ. 2 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ uiˍ ve 12, ka naˉ 2 te leh 4 awˬ hk'aw lo, tcuh yaˇ Pawˇluꞈ chi awˬ 2 Kawˇrenˍhtuˆ teˇ ceuˬ yaˇ k'oˆ piˇ ve, yawˇ hk'aˇ yawˇ k'oˆ a ve tawˇ hkawˇ, peuˬ taˍ ve 14 hk'awꞈ hk'e htaˇ ceˇ, oˇ G'uiˬsha chehˇ kuiˬ shehˆ htaꞈ teˇ htehꞈ mvuhˇ naw ma lo gaˬ gaˬ ve ceˇ. Hk'aˬ hk'e te gaˬ ve na kaꞈ maˇ shiˍ ceˇ. Ngaˬ ve awˬ to gaˬ ve na kaꞈ maˇ shiˍ ceˇ. Oˇ kaˬ lo hk'aˬ hk'e g'a k'oˆ tuˬ ve teˇ kaꞈ ngaˬ maˇ shiˍ ceˇ. Hk'e k'o, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ cawˬ tcuh yaˇ Pawˇluꞈ kaꞈ gaˬ taˍ-oˬ ve ceˇ. Oˇ hk'e ceh k'oˆ a laˇ ve. Hk'e k'o, laꞈ ka hk'oˆ lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hkanˍ suh htaˇ, yawˇ geh teˇ geh chaw hk'awˇ nyiˇ g'aˇ, chaw hk'awˇ teˇ g'aˇ hk'e k'oˆ le, A nawˬ G'uiˬsha yaˇ k'oˆ ve, aˬ htoꞈ ma te hk'e te hkanˍ le. G'uiˬsha yaˇ k'o, chi hk'e taˇ hkanˍ, ngaˬ hui g'a hpehˇ laˇ. Hk'e k'o, chaw hk'awˇ teˇ g'aˇ, awˬ kaˍ nu teˇ g'aˇ hk'e k'oˆ le, Hk'e taˇ k'oˆ, nawˬ ngaˬ huiˉ maˬ chaw hk'awˇ maˇ daꞈ ve chaw venˇbaˆ uiˍ jaˇ pa taw g'a hkanˍ ve, G'uiˬsha Yaˇ hpu k'oˆ ve awˬ teˇ chi venˇbaˆ maˇ cawˬ. Nawˬ hk'e taˇ k'oˆ, k'oˆ ve teˇ yanˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ le. Chi teˇ g'aˇ htaꞈ yaꞈ nyi nawˬ nawˬ hk'a geh-oˬ, Paˍraˍdiˇsuˆ mvuhˇ miˬ lo teˇ geh gaˬ tuˬ yoˬ ceˇ. Oˇ ve awˬ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo g'a gaˬ tuˬ k'oˆ ve, Paˍraˍdiˇsuˆ, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ hk'e ceh k'oˆ a ve. Hk'e k'o G'uiˬsha mvuhˇmiˬ k'oˆ ve chi, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ laˇ ve bon lawˬ hkawˇ kaꞈ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui ve Awˬ pa-oˬ, mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ ceh. Hk'e k'o Liꞈ hpu awˬ hk'aw chi k'oˆ ve, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ chi shehˆ htaiˍ cawˬ ceˇ k'oˆ ma. ဗုဒ္ဓဘာသာ leh Hindu law k'o, chaw yaˇ a shaꞈ te taˉ leh awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ ceuˬ htaꞈ k'o, yawˇ hui chehˇ tuˬ yawˇ hui gaˬ tuˬ ve G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ chi 31 kaꞈ cawˬ ceˇ. Mvuhˇ mvuhˇ daˇ hoꞈ te leh, nawˬ mvuhˇ naw ma hk'oˆ yawˇ hui heaven k'oˆ ve le, neˇhaiˬ k'oˆ ve, 31 kaꞈ ceˇ. 31 htaiˍ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui ve mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ G'uiˬsha ve k'oˆ ve shehˆ htaiˍ teˇ cawˬ ceˇ k'oˆ ma. Awˉ lawˉ teˇ htaiˍ chi awˬ, chi ngaˬ hui chehˇ a ve mvuhˇ nyi ha pa cawˬ kuiˬ hk'a gaˬ, caꞈ poˍ teˇ hpaˍ juˬ tuˉ teˇ hpaˍ k'ai g'a ve chi ve teˇ htaiˍ. Nyiˇ htaiˍ teˇ htaiˍ law k'o, meuꞈ keu shawˍ lawˇ chehˇ kuiˬ teˇ htaiˍ. Peuˬ daˇ k'o, meuꞈ keu shawˍ lawˇ hk'a cawˬ ve oˇ teˇ htaiˍ shehˆ htaiˍ teˇ htaiˍ k'o, G'uiˬsha chehˇ kuiˬ mvuhˇmiˬ ceˇ. A sheh tcuh yaˇ Pawˇluꞈ gaˬ daˇ ve, hk'e k'o ngaˬ hui ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo maˍ laˇ ve chi awˬ shehˆ htaiˍ cawˬ ve, nawˬ awˬ leh meuˇ teˇ htaiˍ G'uiˬsha chehˇ kuiˬ, chehˇ kuiˬ ceh k'oˆ a laˇ ve le. Hk'e k'o G'uiˬsha mvuhˇmiˬ gaˬ ve oˇ chi teˇ hpaˍ awˬ leh meuˇ ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ ve awˬ lawn lonˉ yaꞈ nyi k'oˆ gaˇ ve chi awˬ, Maꞈhtehˍ ka naˆ ve 17 maˬ, Maꞈhtehˍ ka naˆ ve 17 maˬ awˬ hk'aw lo, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ leh meuˇ teˇ shiˉ yawˇ laꞈ ka hk'oˆ lo maˇ hkanˍ sheˍ g'uˇ suhˍ htaˇ, awˬ laꞈ g'awˇ shehˆ g'aˇ, Peˍtruˆ, Yaˍkoˆ, Yoˇhanˬ, awˬ laꞈ g'awˇ shehˆ g'aˇ htaꞈ shiˍ ve leh, nawˬ awˇ hinˉ peꞈ hk'e mvuh ve ha mawˬ k'oˆ ve hk'aw peuˬ hk'aw lo shiˍ k'ai ve ceˇ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ, Peˍtruˆ, Yaˍkoˆ, Yoˇhanˬ hk'aw peuˬ hk'aw lo gaˬ ve teˇ htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ to chi awˬ, yawˇ ve mehˆ hpfuhˇ kaꞈ k'oˆ ve, a geu hk'e le, mvuhˇ nyi hk'e le, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ mehˆ hpfuhˇ kaꞈ mvuhˇ nyi hk'e le ceˇ. Yawˇ ve veuꞈ k'aˇ teˇ hpaˍ a geu hk'e le, oˇ hk'e te leh hk'aw hk'oˆ lo g'a mawˬ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hawˍ pa piˇ ve, chi ve awˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ k'oˆ ve awˬ lawn chaw yaˇ g'a shiˍ tuˬ awˬ leh meuˇ yawˇ k'oˆ taˍ ve tawˇ hkawˇ, oˇ kaˬ lo a shu tawˆ la le k'oˆ k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ laˬ sheˍ htaˇ kaꞈ, 1500 hk'awꞈ hk'e htaˇ, Neˍboˍtaˍ awˬ hk'aw hk'oˆ lo suh taˍ ve Moˉseˍ tawˆ la ve ceˇ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ laˬ sheˍ g'uˇ suhˍ 870 hk'awꞈ hk'awꞈ hk'e htaˇ, maˇ suh suh te leh awˬ te te mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo taˇ k'ai ve Eˇliˇyaꞈ hk'aw tawˆ la ve ceˇ. K'oˆ gaˇ ve awˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo suh taˍ ve Moˉseˍ, maˇ suh suh te leh mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo taˇ k'ai taˍ ve Eˇliˇyaꞈ, oˇ kaˬ lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh awˬ teˇ geh tawˆ la leh, Peˍtruˆ, Yaˍkoˆ, Yoˇhanˬ mawˬ piˇ ve. Hk'e te leh, Peˍtruˆ chi hk'e k'oˆ le, Oˇ, chehˇ kuiˬ chi daꞈ jaˇ ve chehˇ kuiˬ lawˬ. Peˍtruˆ chi awˬ ha kaꞈ ha haˉ k'o, tawˇ kaꞈ laiˉ ceuˬ yaw k'oˆ pa taw leh, hk'e te pa taw aˉ pawˆ k'o shehˆ shiˍ te a ceˇ leh, Moˉseˍ awˬ pon kaꞈ teˇ maˬ, Eˇliˇyaꞈ awˬ pon kaꞈ teˇ maˬ, hk'e k'o, ngaˬ hui Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ geh teˇ maˬ aˉ pawˆ k'o shehˆ maˬ te a k'oˆ ve ceˇ. Oˇ ve teˇ htaˇ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo awˬ hkawˇ k'awꞈ tawˆ la ve, Chi ve lehˬ, ngaˬ haꞈ jaˇ ve, ngaˬ ve nyi hk'aˇ suh ve ngaˬ ve Yaˇ hpu yoˬ k'oˆ leh, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo awˬ hkawˇ tawˆ la ve, chi ve yoˬ. Suh peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha chehˇ kuiˬ, Paˍraˍdiˇsuˆ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha chehˇ kuiˬ gu a ve awˬ hk'aw lo yawˇ g'a chehˇ a ve. Hk'e k'o, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve awˬ pa awˬ e awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ awˬ paˆ, ngaˬ hui haꞈ ve chaw teˇ hpaˍ, G'uiˬsha kuˬ k'ai peuˬ ve chaw hk'a peu-eˬ chehˇ kuiˬ hk'a dehꞈ gu leh, G'uiˬsha gu daꞈ ve chehˇ kuiˬ k'o, yawˇ hui chehˇ a ve. Chi ve awˬ, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ k'oˆ ve awˬ tehˬ awˬ na cawˬ ve, ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui chaw ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve awˬ puˍ awˬ pi, awˬ pa awˬ e, haꞈ ve awˬ chawˇ awˬ paˆ yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo zuhꞈ muiˉ k'a peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon G'uiˬsha gu daꞈ ve chehˇ kuiˬ yawˇ hk'a dehꞈ chehˇ taˍ ve. Teˇ nyi k'o, hk'a peu-eˬ g'a k'awꞈ hpfuhˇ daꞈ mawˬ daꞈ tuˬ yoˬ. Dawˇ law kuiˬ cawˬ jaˇ. Dawˇ law kuiˬ cawˬ jaˇ. 1 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ ve 10 gaˇ, ka naˉ 51, 52 awˬ hk'aw lo kaꞈ, hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ laˇ le k'o, awˬ leh meuˇ kaꞈ k'o, behˬ heh ma hkawˇ tawˆ la tuˬ yoˬ ceˇ. Behˬ heh ma hkawˇ chi tawˆ la ve teˇ htaˇ, suh peuˬ ve chaw hk'a peu-eˬ k'awꞈ teˇ tuˬ la tuˬ yoˬ ceˇ. Oˇ teˇ nyi kaꞈ, hk'e pa taw, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo teˇ geh g'a chehˇ tuˬ ve chi awˬ, suh peuˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo zuhꞈ muiˉ k'a peuˬ ve chaw hk'a peu-eˬ, mehˆ teˇ meꞈ teˇ hkui tiˉ mvuhˇ teˇ peuˬ hk'e le ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ k'awꞈ teꞈ tu la tuˬ ve ceˇ. K'awꞈ teꞈ tu la ve oˇ ve awˬ to chi ve hk'a peu-eˬ awˬ to hk'e k'o teˇ maˬ maˇ ve teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, ngaˬ hui ve co ha k'awꞈ teꞈ tu la ve tehꞈ maˇ heˆ. Co ha ceh tiˉ maˇ heˆ. Co ha chi awˬ maˇ suh le. K'awꞈ teꞈ tu la ve k'oˆ ve chi awˬ to tehꞈ maˇ awˬ to. Hk'e k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo zuhꞈ muiˉ k'a peuˬ ve chaw, ngaˬ hui ve awˬ puˍ awˬ pi awˬ pa ve hk'a peu-eˬ awˬ to ve awˬ hk'aw lo k'awꞈ teꞈ tu la tuˬ yoˬ ceˇ. Oˇ ve awˬ maˇ suh maˇ keu puiˉ ve awˬ to k'awꞈ teꞈ tu la tuˬ yoˬ k'oˆ daꞈ ve yoˬ. Hk'e te pa taw leh, yaꞈ nyi ngeh chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ k'oˆ ve, ngaˬ hui hk'aˬ ma nyi hk'aˇ suh hpehꞈ ve, ngaˬ hui ve dawˇ law kuiˬ, ngaˬ hui htaꞈ teh taˉ laˇ leh, G'uiˬsha gu hk'aw peuˬ ve chaw hk'a peu-eˬ teˇ nyi k'o, g'a k'awꞈ hpfuhˇ daꞈ mawˬ daꞈ tuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ awˬ lawˉ laˬ tuˬ daꞈ, maˇ heˆ k'o awˬ lawˉ g'a k'ai tuˬ daꞈ, awˬ yanˇ chi awˬ teˇ g'aˇ k'a maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ, teˇ g'aˇ le le miˬguiˬ hk'oˆ chi lo g'a teh taˉ tuˬ yoˬ. Hk'e k'o, ngaˬ hui dawˇ law kuiˬ oˇ ve awˬ, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ oˇ ve lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na cawˬ leh, Liꞈ hpu ceh tiˉ ngaˬ hui htaꞈ baˬ taˉ laˬ ve awˬ kaˍ awˬ nu oˉ k'oˍ pui ve awˬ liˇ laiˉ ceuˬ teˇ ceuˬ kaꞈ chi htaꞈ maˇ k'oˆ daꞈ. Hk'e te pa taw, awˬ viˉ nyi chaw teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi teˇ geh teˇ pawˆ g'a k'awꞈ gaˬ la leh g'a caꞈ g'a taw laˇ ve co ha tawˇ hkawˇ kaꞈ awˬ g'aˇ chi hk'e g'a piˇ laˇ ve, ha lehˬ jaˇ. G'uiˬsha bon teˇ kaꞈ chiˇ mvuh leh maˇ veuꞈ taˍ. Hk'e te pa taw, ngaˬ hui ve dawˇ law kuiˬ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ k'oˆ ve chi awˬ, ngaˬ hui nyi hk'aˇ suh ve, ngaˬ hui dawˇ law kuiˬ G'uiˬsha piˇ a laˇ ve daꞈ jaˇ ve mvuhˇmiˬ, awˬ tehˬ awˬ na cawˬ ve, teˇ nyi k'o, ngaˬ hui htaꞈ hpaˇ daꞈ peuˬ ve awˬ puˍ awˬ pi awˬ pa awˬ e, awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ yaˇ paˍ yaˇ miˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na g'a k'awꞈ hpfuhˇ daꞈ mawˬ daꞈ tuˬ yoˬ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le nyi ma hk'aw tawˆ taˍ leh a shaꞈ teꞈ-a veuˬ tehꞈ, yaˇ chaw ve awˬ hk'aw awˬ yanˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ.